Matteusar Guðspjall, 1. kafli. Ættartala Jesú Krists, sonar Davíðs, sonar Abrahams. Abraham gat Ísak, Ísak gat Jakob, Jakob gat Júda og bræður hans. Júda gat Peres og Sara við Tamar. Peres gat Esrom, Esrom gat Ram. Ram gat Aminadab, Aminadab gat Naxon, Naxon gat Salmon, Salmon gat Bóas við Rahab og Bóas gat Óbeð við Rut. Óbeð gat Ísai og Ísai gat Davíð konung. Davíð gat Salomon við konu Úrija. Salomon gat Róboam, Róboam gat Abía, Abía gat Asaf, Asaf gat Jósafat, Jósafat gat Jóram, Jóram gat Úsía, Úsía gat Jótam, Jótam gat Akas, Akas gat Esekía, Esekía gat Manasse, Manasse gat Amos, Amos gat Jósía, Jósía gat Jekonja og bræður hans á tíma herleiðingarinnar til Babýlonar. Eftir herleiðinguna til Babýlonar gat Jekonja Sealtíel og Sealtíel gat Serúbabel. Serúbabel gat Abíúd, Abíúd gat Eljakim, Eljakim gat Asór, Asór gat Sadók, Sadók gat Akim, Akim gat Elíúd, Elíúd gat Elasar. Elasar gat Mattan, Mattan gat Jakob og Jakob gat Jósef, mann Maríu, en hún ól Jesús sem kallast Kristur. Þannig eru alls 14 ættliðir frá Abraham til Davíðs, 14 ættliðir frá Davíð fram að herleiðingunni til Babýlonar og 14 ættliðir frá herleiðingunni til Krists. Fæðing Jesú Krists varð með þessum atburðum. María, móðir hans, var föstnuð Jósef, en áður en þau komu saman reyndist hún þunguð af heilögum anda. Jósef festamaður hennar, sem var grandvar, vildi ekki gjöra henni opinbera minkun og hugðist skilja við hana í kyrrþey. Hann hafði ráðið þetta með sér, en þá vitraðist honum engill drottins í draumi og sagði: Jósef, sonur Davíðs, óttastu ekki og tak til þín Maríu heitkonu þína. Barnið sem hún gengur með er af heilugum anda. Hún mun son ala. Og hann skaltu láta heita Jesú, því að hann mun frelsa líð sinn frá syndum þeirra. Allt var þetta til þess að ræta skildu orð drottins fyrir munn spámannsins. Sjá, mærin mun þunguð verða og son ala. Nafn hans mun vera Immanuel og það þýðir Guð með oss. Þegar Jósef vaknaði, gjörði hann eins og engill drottins hafði boðið honum, tók konu sína til sín. Hann kenndi henni ekki fyrr en hún hafði alið son og hann gaf honum nafnið Jesús. Annar kafli. Þegar Jesús var fæddur í Betlehem í Júdeu og dögum Heródesar konungs, komu vitringar frá Austurlöndum til Jerúsalem og sögðu: Hvar er hinn nýfæddi konungur gyðinga? Við sáum stjörnu hans renna upp og erum komnir að veita honum lotningu. Þegar Heródes heyrði þetta, varð hann skelkaður og öll Jerúsalem með honum, og hann stemmdi saman öllum æðstu prestum og fræðimönnum lýðsins og spurði þá: Hvar á Kristur að fæðast? Þeir svöruðu honum: Í Betlehem í Júdeu. En þannig er ritað hjá spámanninum: Þú Betlehem í landi Júda, ekki ertu síst meðal hefðarborga Júda, því að höfðingi mun frá þér koma, sem verður hirðir líðs míns Ísraels. Þá kallaði Heródes vitringana til sín á laun og grófst eftir því hjá þeim nær stjarnan hefði birst. Hann sendi þá síðan til Betlehem og sagði: Farið og spyrjist vandlega fyrir barnið, og þér finnið það, látið mig vita, til þess að ég einnig geti komið og veitt því lotningu. Þeir hlýddu á konung og fóru, og stjarna sem þeir sáu austur þar fór fyrir þeim uns hann bar þar yfir sem barnið var. Þegar þeir sáu stjörnuna, glöddust þeir harla mjög. Þeir gengu inn í húsið og sáu barnið og Maríu móður þess, féllu fram og veittu því lotningu. Síðan luku þeir upp fjárhirslum sínum og færðu því gjafir, gull, reykelsi og myrru. En þar sem þeir fengu bendingu í draumi að snúa ekki aftur til Heródesar, fóru þeir aðra leið heim í land sitt. Þegar þeir voru farnir, þá vitrast engill drottins Jósef í draumi og segir: Rís upp, takk barnið og móður þess og flý til Egyptalands. Þar skaltu vera uns ég segi þér, því að Heródes mun leita barnsins til að fyrirfara því. Hann vaknaði, tók barnið og móður þess nóttina og fór til Egyptalands. Þar dvaldist hann þangað til Heródes var allur. Það sem drottinn sagði fyrir munn spámannsins skyldi rætast: Frá Egyptalandi kallaði ég son minn. Þá sá Heródes að vitringarnir höfðu gabbað hann og varð afar reiður,
sendi menn og lét myrða öll sveinbörn í Betlehem og nágrenni hennar, 2 vetur og yngri, en það svaraði þeim tíma hann hafði komist að hjá vitringunum. Nú rættist það sem sagt var fyrir munn Jeremías spámanns. Rödd heyrðist í Rama, grátur og kveinstafir miklir, Rakel grætur börn sín og vill ekki huggast láta, því að þau ekki framar lífs. Þegar Heródes var dáinn, þá vitrast engill drottins Jósef í draumi í Egyptalandi og segir: Rís upp, takk barnið og móður þess og far til Ísraelslands. Nú þeir dánir sem sátu líf barnsins. Hann tók sig upp og fór til Ísraelslands með barnið og móður þess. En þá hann heyrði að Arkelaus réð ríkjum í Júdeu í stað Heródesar föður síns, óttaðist hann að fara þangað og hélt til Galíleu byggðar eftir bendingu í draumi. Þar settist hann að í borg sem heitir Nasaret, en það átti að ræta sem sagt var fyrir munn spámannanna. Nasarei skal hann kallast. 3. kafli. Á þeim dögum kemur Jóhannes skírari fram og predikar í óbyggðum Júdeu. Hann sagði: Gjörið iðrun, himnaríki í nánd. Jóhannes sá sem svo mælt hjá Jesaja spámanni. Rödd hrópanda í eyðimörk, greiðið veg drottins, gjörið beinar brautir hans. Jóhannes bar klæði úr úlfaldahári og leðurbeltum lendar sér og hafði til matar engisprettur og villihunang. Menn streymdu til hans frá Jerúsalem, allri Júdeu og Jórdanbyggð, létu skýrast af honum í ánni Jórdan og játuðu syndir sínar. Þegar hann sá að margir farisegar og saddúkar komu til skírnar, sagði hann við þá: Þér nöðru kyn, hver kendi yður að flýja komandi reiði? Berið á ávöxt sambóða iðruninni. Látið ekki til hugar koma að þér geti sagt með sjálfum yður: Vér eigum Abraham að föður. Ég segi yður að Guð getur vakið Abraham börn af steinum þessum. Öxin þegar lögð að rjótum trjánna og hvert að tré sem ber ekki góðan ávöxt verður upphöggvið og í eld kastað. Ég skýri yður með vatni til iðrunar, en sá sem kemur eftir mig mér máttugri og ég ekki verður að bera skó hans. Hann mun skýra yður með heilugum anda og eldi. Hann með varpskopluna í hendi sér og mun gjörhreinsa láfa sinn og safna hveiti sín í hlöðu, en hismið mun hann brenna í óslökkvandi eldi. Þá kemur Jesús frá Galíleu að Jórdan til Jóhannesar að taka skírn hjá honum. Jóhannes vildi varna honum þess og sagði: Mér þörf að skýrast af þér og þú kemur til mín. Jesús svaraði honum: Láta nú eftir, þannig ber okkur að fullnægja öllu réttlæti. Og hann lét á honum eftir. En þegar Jesús hafði verið skírður, sté hann jafnskjótt upp úr vatninu, og þá opnuðust himnarnir og hann sá anda Guðs stíga niður eins og dúfu og koma yfir sig, og rödd kom af himnum: Þessi minn elskaði sonur, sem ég hef velþóknun á. 4. kafli. Þá leiddi andinn Jesú út í óbyggðina að hans freistað af djöflinum. Þar fastaði hann 40 daga og 40 nætur og var þá orðinn hungraður. Þá kom freistarinn og sagði við hann: Ef þú ert sonur Guðs, þá bjóð þú að steinar þessi verði að brauðum. Jesús svaraði: Ritað eigi lifir maðurinn á einu saman brauði, heldur á hverju því orði sem framgengur af Guðs munni. Þá tekur djöfullina með sér í borgina helgu, setur hann á brún musterisins og segir við hann: Ef þú ert sonur Guðs, þá kasta þér ofan, því að ritað hann mun fela þig englum sínum og þeir munu bera þig á höndum sér að þú steytir ekki fótinn við steini. Jesús svaraði honum: Aftur ritað: Ekki skalt þú freista drottins Guð þíns. En tekur djöfullina með sér upp á ofurhátt fjall, sýnir honum öll ríki heims og dýrð þeirra og segir: Allt þetta mun ég gefa þér ef þú fellur fram og tilbyðu mig. En Jesús sagði við hann: Vík brott, Satan, ritað drottin Guð þinn skalt þú tilbyðja og þjóna honum einum. Það fór djöfullinn frá Jesú og englar komu og þjónuð honum. Þegar hann heyrði að Jóhannes hefði verið tekinn höndum, hélt hann til Galíleu. Hann fór frá Nasaret og settist að í Kapernaum við vatnið í byggðum Sebúlons og Naftali. Þannig rættist það sem sagt fyrir munn Jesaja spámanns: Sebúlons land og Naftali land við vatnið, landið handan Jórdanar, Galílea heiðingjana, svo þjóð sem í myrkri sat, sá mikið ljós,
Þeim sátu í skuggalandi dauðans ljós upprunnið. Upp frá þessu tekur Jesú að predika og segja: Gjörið iðrun, himnaríki í nánd. Hann gekk með Galíleu vatni og sá 2 bræður, Símon sem kallaði var Pétur og Andrés bróðir hans, vera að kasta neti í vatnið, en þeir voru fiskimenn. Hann sagði við þá: Komið og fylgið mér og mun ég láta yður menn veiða. Og þegar í stað yfirgáfu þeir netin og fylgdu honum. Hann gekk áfram þaðan og sá 2 aðra bræður, Jakob Sebedeusson og Jóhannes bróður hans. Þeir voru í bátnum með Sebedeusi föður sínum að búa net sín. Jesú kallaði þá og þeir yfirgáfu jafnskjótt bátinn og föður sinn og fylgdu honum. Hann fór nú alla Galíleu, kenndi í samkundum þeirra, predikaði fagnaðarerindið ríkið og læknaði hvers kyns sjúkdóm og veikindi meðal lýðsins. Orðstír hans barst allt Sýrland og menn færðu til hans alla sem þjáðust af ýmsum sjúkdómum og kvölum, voru haldnir illum öndum, tunglsjúka menn og lama, og hann læknaði þá. Mikill mannfjöldi fylgdi honum úr Galíleu, Dekapólis, Jerúsalem, Júdeu og landinu handan Jórdanar. Kafli 5. Fjallræðan. Þegar hann sá mannfjöldan, gekk hann upp á fjallið. Þar settist hann og lærisveinar hans komu til hans. Þá lauk hann upp munni sínum, kenndi þeim og sagði: Sælir eru fátækir í anda, því að þeirra himnaríki. Sælir eru sorgbitnir, því að þeir munu huggaðir verða. Sælir eru hóvarir, því að þeir munu jörðina erfa. Sælir eru þeir sem hungrar og þyrstir eftir réttlætinu, því að þeir munu saddir verða. Sælir eru miskunnsamir, því að þeim mun miskunnað verða. Sælir eru hjartarhreinir, því að þeir munu Guðs sjá. Sælir eru friðflytjendur, því að þeir munu Guðs börn kallaðir verða. Sælir eru þeir sem ofsóttir eru fyrir réttlæti sakir, því að þeirra himnaríki. Sælir eru þér, þá eru menn smána yður, ofsækja og ljúga á yður öllu mín vegna. Verið glaðir og fagnið, því að launið þær eru mikil á himnum. Þannig ofsóttu þeir spámennina sem voru á undan yður. Þér eru salt jarðar, ef saltið dofnar, með hverju á að selta það? Það þá einskis nýtt, menn fleygja því og tróða undir fótum. Þér eru ljós heimsins, borg sem á fjalli stendur, fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur í ljós og setja undir mæliker, heldur á ljósastiku, og þá lýsir það öllum í húsinu. Þannig lýsir ljósið þar meðal mannana, að þeir sjáu góð verkiðar og vexa með föðuriðar sem á himnum. Ætlið ekki að ég sé komin til að afnema lögmálið eða spámennina. Ég kom ekki til að afnema, heldur uppfylla. Sannlega segi ég yður, þar til himinn og jörð líða undir lok, mun ekki einn smástafur eða stafkrókur falla úr lögmálinu uns allt komið fram. Hver sem því brýtur eitt af þessum minnstu boðum og kennir öðrum það, mun kallast minnstur í himnaríki, en sá sem heldur þau og kennir mun mikill kallast í himnaríki. Ég segi yður, ef réttlæti þér ber ekki af réttlæti fræðimanna og farisea, komist þér aldrei í himnaríki. Þér hafið heyrt að sagt var við forfeðurnar: Þú skalt ekki morð fremja. Sá sem morð fremur skal svara til saka fyrir dómi, en ég segi yður, hver sem reiðist bróður sínum skal svara til saka fyrir dómi. Sá sem hrakyrðir bróður sinn skal svara til saka fyrir ráðinu, og hver sem svívirðir hann hefur unnið til eldvítis. Sértu því að færa fórn þín á altarið og minnist þess þar að bróðir þinn hefur eitthvað á móti þér, þá skaltu skilja gjöf þína eftir fyrir framan altarið, fara fyrst og sættast við bróður þinn, koma síðan og færa fórn þína. Vertu skjótur til sátta við andstæðing þinn meðan þú enn ert á vegi með honum, til þess hann selji þig ekki dómaranum í hendur og dómarinn þjóninum og þér verði varpað í fangelsi. Sannlega segi ég þér, eigi munt þú komast út þaðan fyrir en þú hefur borgað síðasta eyri. Þér hafið heyrt að sagt var, þú skalt ekki drýja hór, en ég segi yður, hver sem horfir á konu í gyndarhug hefur þegar drýgt hór með henni í hjarta sínu. Ef hægra augað þitt tæli þig til falls, þá ríf það úr og kasta því frá þér. Betra þér að einn lima þinna glatist en öllum líkama þínum verður kastað í helvíti. Ef hægri höndin tæli þig til falls, þá sníð hana af og kasta frá þér. Betra þér að einn lima þinna glatist en allur líkamiðin fari til helvítis. Þá var og sagt, sá sem skilur við konu sína skal gefa henni skilnaðarbréf, en ég segi yður,
Hver sem skilur við konu sína nema fyrir hórsök, verður til þess að hún drýgir hór, og sá sem gengur að eiga fráskilda konu, drýgir hór. Enn hafið þér heyrt að sagt var við forfeðurnar, þú skalt ekki vinna rangan eið, en halda skaltu eiða þína við Drottin. En ég segi yður að þér eigið alls ekki að sverja, hvorki við himininn, því hann er hásæti Guðs, né við jörðina, því að hún er skör fóta hans, né við Jerúsalem, því að hún er borg hins mikla konungs, og eigi skaltu sverja við höfuð þitt, því að þú getur ekki gjört eitt hár hvítt eða svart. En þegar þér talið sé já eða já og nei sé nei, það sem umfram kemur frá hinum vonda. Þér hafið heyrt að sagt var auga fyrir auga og tönn fyrir tönn. En ég segi yður, rísið ekki gegn þeim sem gerir yður mein. Nei, slá einhver þig á hægri kinn, þá bjóð honum einnig hina. Og vilji einhver þreyta lög við þig og hafa af þér kyrtil þinn, gef honum eftir yfirhöfnina líka. Og neyði einhver þig með sér 1 mílu, þá fara með honum 2, gef þeim sem biður þig, og snú ekki baki við þeim sem vill fá lán hjá þér. Þér hafið heyrt að sagt var, þú skalt elska náunga þinn og hata óvin þinn. En ég segi yður, elskið óvin yðar og biðjið fyrir þeim sem ofsækja yður, svo þér reynist börn föður yðar á himnum, lætur sól sína renna upp yfir vonda sem góða og rigna yfir réttláta sem rangláta. Þótt þér elskið þá sem yður elska, hver laun eigið þér fyrir það? Gjör ekki tollheimtumenn hið sama? Og hvað er það þótt þér heilsi bræðrum yðar einum? Gjöra heiðnir menn ekki hið sama? Verið því fullkomnir eins og faðir yðar himneskur er fullkominn.